Menurut Mas Jiwa, kenapa mobil listrik dan motor listrik tidak bisa nyetrum kalau kena hujan? Pertama, memang dari sisi teknologi isolasi, yang namanya mobil maupun motor itu sudah dirancang sedemikian rupa supaya sistem isolasinya bagus. Yang kedua, dari sisi arusnya itu menggunakan arus DC karena menggunakan baterai, sehingga memang walaupun sama-sama beresiko, tetapi resikonya tidak sebesar arus AC. Yang ketiga, sebetulnya dari sisi teknologi keamanan, baik itu pada saat proses charging maupun pada saat di sistem kelistrikan di internal kendaraannya, itu biasanya sudah ada sistem proteksinya, Dok.